d'Hérault. Cela étant, pour beaucoup de Parisiens, la fête a déjà commencé hier soir avec un certain nombre de petits bals qui avaient chacun leur particularité. Hier, tout semblait permis. Un vent de liberté soufflait et les Parisiens retrouvaient le sens de la fête. Innovation de ce 13 juillet, les homosexuels avaient eux aussi leur bal, quai de la Tournelle, et on s'y est beaucoup amusé. Paradoxe de la fête, mais signe de tolérance, à côté des homosexuels, les communistes, à côté du disco, le slow. Dans la fumée des merguez et des pétards, beaucoup se sont à nouveau donné rendez-vous pour ce soir, pour fêter le premier 14 juillet de gauche.